Kakusenga chimu changa kumu ayingira kuhanga na kuwa mzimu letu tulafasi so kakusenga hizo Amen. Haribu wale Bible ya shwaka ya mari ya Luka 24. Yeah. Richo mepa kati 37. Wari tome kati 6. Tumelu ba balon. Vamos a ver otra. Kadelenge. Awolu kadelenge ni. Ikore ko mudana ko ngura famsi. Majuba Jesu on the financial yakatuwa hono kwela 40 days. Ranta kushika kayo man kubona yawo ngudore siari ba. Ugari ko ba ba. Luke chapter 24, verse 36. Verse 36. Kapuna ko ba na sweswo. Yesu ayima exikarhi ka vona hi xiviri xa yena a eka vona. Kurhula ku ve na n'wina. Kambe va chava ngopfu va tshuka va ehleketa leswaku va vona xigugu. Yena a eka vona. Mi tshukela yini? Mi ehleketela yo tanihi yi humelela ha yini etimbilwini ta n'wina. Langutani swandla swa mina ni milenge ya mina hikuva hi mina hi xiviri. Ti tlheveteleni mi vona leswaku ndzutiwa a wu kona ni nyama ni marhambu. Hi laha mi ndzi vonaka ndzi nga na vona. Kambe loko va byerisa sweswo a va kombisa swandla swa yena ni milenge. Tani hikuva a va ri eku tsakeni ni le ku hlameleni ka vona. Va kanakana eka vona. Xana a mi na swakudya kwala xana? Kutani va n'wi nyika xinkwa na hlampfi lexi oxiweke hi xihlange xa vulombe. Yena a swi teka a dya emahlweni ka vona. Verse 44. A ku eka vona. Hi tona timhaka leti ndzi nga mi byela tona loko ndza ha ri na n'wina ndzi ku. Timhaka hinkwato leti ndzi tsariweke ha tona enawini wa Musa na vaprofeteni ni leti tisalemeni ti fanele ku hetisiwa. Kambe loko a pfula ku twisisa ka vona leswaku va twisisa matsalwa. Kutani a ku eka vona ku tsarisiwa sweswo. Kambe a swi fanele leswaku Kreste a twisiwa ku vaviseka. Kutani a pfuka eku feni hi siku ra vunharhu. Ku ta vuriwa hi vito ra yena ku hundzuka ni ku rivaleriwa ka swidyoho exikarhi ka matiko hinkwawo ku sungula eJerusalema. Verse 36. Vakadhiamba vachiraro ene aima vukati avari muraro na yini vone vachenuwa vaopa vari vavona chirunzi ene amba navo ari ni chenuwani mihimburo iyo injenerani dzimbiluni dzanu vona ni zvandazvanga na mirenje yanga nidive zvauri ndinne mfareni nivone ngauri chirunzi achina dzinama na marambo ndineni navona ndinazvo araro avasumedza zvanga zvawe na mirenje yavo vasati utenda nagakaro nangagariko amba navo ari nina zviliwa nyana pano vamuneya kupida kwakove yogochiwawo na chigiri chanuchi atanganedza lava chizvivona amba navo ari ndione mafungo endo amba naimi nandikadhiva na imi ngauri zvofanira ukunyerera zvote zvomwarwa zvichiamba nemurayoni wamushe nakavaprofita nazipisalemu nakazipisalemu avavhurera ndivo uri vatarukanye mamwaro ari mamwaro zviamba zvauri kristu uzoshengezva unika dhuva lavuraro nauri katekazote udodhiva zvazina navo uremruwana uhambura zvivi hatumiwanga yerusalemu. Amen. Ngezvi zvithu zvote zvazi kuitiwa apa ruri Jesu ova kufuna vanhu vose vachipirwa zvore ndizvakuma ovuwa uya vamufana china zviliwa chimuvaombera zviliwa mukhomo musatenda. Amen. Ari ndikwine ndidyeko ndide vachizviona
onozvile zvazviliwa maradzi zvivona zviri unon'onorea avotofura ndivo khavo zviri vatangavavivile uri hezvinyakuzviitiwa izvi vangona ngavaprofita vakare navaabhuramu vozviyama vachikati chazvo vomuche vozviyamba vachikati chazvo nichafanisa jesu naye nemushe uriyo muprofita mudhodzi wangu mukati akubudza vana vangu vaabhurahamu tori nemupfe nimutacherese ngavini anomushe ngavutendea vanawo nangaufurupedzea ngurupi mushendumiya mudzimu yote ova munna weyafurupedzea kachivona chimwe muri mushe vachiri achitakuwa wakati avatachiwamba namudzimu wavachitavanyijia rugano rwekulamu ngobona kutenderese mushe wavanavo hezvi nichiko chifi vatu kava rabhere vahambe ruzvivi ahuna shurungu nelangabvisa murayo wa mudzimu muchivurwa mbiruni vufura muchivurwa nama muri mbiri yeri abhibhwa naye robebuwa remashurungu ngavumi yacho uviyadha jesu avura vanga chichimo vokuitira zviri huve navatanga navatsidzana navakeguru navakarata vane vadotakuwa panokaini noshango mbiru dzavo dzofanira yodzura mudini wa mudzimu uri yotanganywa navashaka rwavaabhurahamu vatendi vakare vana vamuyanga hangenina kukantimpusherauni asi une hapo venda vadovanga apara vanhu vadovanga apara ndikonjena burigentina vaabhurahamu abhurahamu nidhiwezo riri kutendi vatutsuzwanga mudzimu achango ndingazo nichivara kavhesi 3 12 verse 3 iri abhurahamu onova kukati onotakuwa mudzimu akudza abhurahamu kuti abhurahamu vane vadofa kuchegariwakautseka vatu vane vadosema ndidovaseka achimbira achinoidziwa zuri natilipe chitu navanhu kunyagonivonisa zuri hezvi uchipitira karainyanguizviri asi mistake haanonopadoushimamini nikwamba zuri mweninga dzirubisavo nazamo dzikontorora anadetira kamu azviitei kawe mutendo hafa mutu uri vati voti varembuwa namaropa haula mutu vane vatotenda vavanotenda mudzimu chimwe chitu vane vamutu kutenda mudzimu zvifanana orari emwananga hadhaudhiara chiri kwetsiyanga mufazodhara chiziwana nekwetsiyanga ndingazovativoravo vachira chiria vashavi vamwe vashava mudzimu zuri kumudzimu zuri munanga iimavona zofanira hange zimbabwe uyagwa kakati kachikatasuichi vatu vachitokava ukobvisirwa vavafarana nomusizana musizana wavasadivi zvavachifara nevikadziva musizana songomuzauswawe vonomisa tavana yange yamagorira vantu kana varani vava magorira amugara vachifara dziri vatangane namwana ola mwana onosokoimazinoutiwa vakomuvura zvayambara vachiri kaitezikete ari hai maduva marubasi maduva mari the same time mwanavo vanorwa ukugeta navana vatanga vavaaamaranozoruti richivananga mudzimu vana vamuyangeni nenekukudzivera ngojendira mbiri ritoitiwa vamudzimu rive vana vamudzimu rikomuva nayo satani rimukunde ungaenda kumufungidzanya sori nive nazvimwe ringauri ikonori rikuvise dzikuru dzavo ivo ngori hapa richikona chife ovavhura mbivo anivhure ndivo nisokuhambura zvinhu nangoriwa zviri ndopana mbivo yamindovhure asi chitu chine wanga chitundanga kugerekere ararichagerekere riyaferero achikotori ndikovana gereke gereke ndichichabuda ngori chikoritseredza tine namudzimu mara kii uri mutu adive mudzimu ndiyeni vane mangamiranje vasvamikerengera
Tingachama tutopera hapa. Mtu nikombe chizali chizwa nzuri, wali kukombe. Awu ndoa kombe lehera. Kama ola kwa kutambo. Basi. Basi. Kwenye kulibonisa ndio ichikona na Mungu kana. Ichikibona para bara bilisana nyaki. Na bilisana nyaki. Wale kikati nyaki akaziba musasa ababasha. Na ulanga wewe chona ulani gumu. Ba rechangizi ba bichifakazi. Katifakaza misibana. Baba chimbo imakola libana bachimbelera. Wabona uchitia tusabu. Mukachika timboni ngoni nitocherese muntu akajami chimbuga nini. Katimboni ngoni. Wangeli sinalo. Ya. Auna vangeli na kiri ya doni tumeda chikamwa nuri bari zubi. Idoni tumeda uri nijishuma gasha nipelere nimena jikolo zabudi nimena jindu zabudi maro rumuya unate reakonda. Na waniga kuwa nyaga kwa noma diva kuba diwana kitaka yuzabati maro rumuya wabo bono beka shama usajabu taburu mtu fani ngurube isa jinitani. Grace za fasi na mtu sejani tanga musibure ko kumure liko liga bisangura baso bani ligano duba ndoni kalse zagenda kore haboni wala mu mergo tazaroi mudanga ngoro iburai matina ko ni wala mu ajumu kon bishita ko bana ba muzimu nyangi bakiko ko suchira wani bana bafumagat kadi chore ngo msusika mara mvuta magachikati uyasara apenzi chibara no musiri chikorabera rezo bano zori ari dibo sara ni chinera ngachi ambaro zura shango zori osara chitude chinita durusika rabiwa zori ya nare katanga ndukatsa zori bango yabona nare tsimuni kabiri ya mara ariboni Maria zoro zivule zote tsi zikobona karibare ya doibwa mti noimba no vese tindani kanyanga nchimba wini ba nifuloni urugute wanasi urugute urubishaka urudive zori evangeline rakwe vakaza asiyo botarka nzashu evangeli ya chimeza nga Jesu karikari yawela milambo yawela na marwanji chiperange bafumakazi bacheheperu bayivara bachiga bobu family muri babachiri bakigera kamachango makomanisi mamura ya nuri yazinyagwambi bayibili chanyageya kachangulanganda fana borashia fuba manjina na zikepeni bachingari batiba mwema ibafumakazi musaina zerari yebera baduri murai mara muri ufana zuri venda mimi jisina kafumika hapa naswali kuna dalili auna chivenda auna chizuru auna rumurwa wangeli ndiye abononga furaha wangeli ndiye abononga furaha mwambie mtoto furaha mchapta futa bono mulcha furaha mwari chikati twali chuko kobera abona mkonga bochuwa otakorindo utabona dumena cho
tikoya gwambesa tikoya gukobara biche rapere na kufuna nichitsara nichizdiwa zorai vile visigerekena babu tisakutanzia Jesu ngare rikota zvagereki zvakukoma radonitsana nyumkuva vandondorandata kwanotinimega mirenje notini chinya pasa chinokoroka mini neri chinanga dzimbiri wanongoinywana noviyana fuchivi Jesu yachinyaga ndiyazidiva zviri baba chichina vo Dhavhidhi buku ramasvina ndimini ndichumero yaDhavhidhi rine riri kuchimira chumero yaKristu aina action kamuliro nditamba notori enga mulwenje aina notori voriri heye aina notohwi ndotobona nga vaimbi vachivorira vaziwana zvoda vonochiitera nyarufa rungano rwaone nonomena rufa rurungano ani rufudzo rurungano rusira rinoshama ufemeni karo nyimbo panga panga ndiva zodai oshama ndiriwo noudiva nakwanoiwa kudiva ani vatukana vodaona asi voivata Lezakele kwela kiti Lezakele lona lele vangele Lezakele kwela kiti Lezakele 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 kwela kiti Lezakele Lezakele lezvake nopfara evangelical vacho rona kwenyuka vana munango fa chisoko tendekukuwanga vatu vanje vatu vanhu vaira vari vegerekeni yakunyanguripisa naripisi vatu gerekeni ripisa vatu juvini urarani kunyangodzorera vaapuramu nile paseka yamukuma inenadhwani kweliswa vajesu kurukati achikara arani kudzimisero ndikwego mfumakazi anadzodzorana mumeri mubebe Jesu arani munhu anovari ndikudzorana vaabhurahamu ngorufudzo ichiwa dhafura vane vachiyamba vaprofita varibva madagaskeni mukati yeAfrica yayasvika Cape Town vari vachiyamba munna vavavoidhisa munna wamurema munna murapu mutsvo vari vanje vatotozvipfara kuwe vaya varifanisa nga muso wa switi na vari mukobona mumugabe bojiya muso uyu vanje yari ina tsini ya mugabe ari mubivi nditomupfera kuwe mwari na mashudu ngamini rikopisonga mumuso wa mugabe wachiAfrica ndavone vatoti nami ndina mashudu ndikopisonga mumuso wa Kristu asongoposirwa ndada vamwe vevatatelwa ngandamuta ngorufuri dotapuwa mani wemikudhana dzashangu raradzura gurugunji naAbhurahamu kudhana dzashangu atakwa vafumakazi atakwa vanna atakwa vatukana vamwe mudzipo washangu avongouwana vatukana vadzifara vasadzive nori mudzipo wamutsidzana ndimini navatsidzana vadzifara vasadzive zvori musidzana uchifiuya dzimba ndimini vadzura vachinge havana testi nevamwe vatukana vanayo mara vanayo ngandaufi vamwe muturuchero havo dhiya yavo vonovoniswa chimanga vonovoniswa mudziwa vonovoniswa nga vakara vakura ndaningatamba namwimi nkamba zvoni ndisikusani chiri ropa chifika chopera manwe ndanomonana mudziponana riyo takalera achene neistime ungasifire midzi miviri miraru dona unodzura murawo muduma fani navoni vakekulinimaima nichitusa vanhu mwana unga wanatumuka munhu asabereke utotambura nimuviyedzedza kabutwa hawo nemumwe musidzana wamusadzi mara ndimushakara wacho inge aya ambidzera ndikochimbira ndikwamasi munare aibomfunika vadoima
chimari haimani netsuzenda zibona tatu zibona nenda eno munami ari nende makuzibona dinabana banji banje ene munanga shuza kuti nenda rikene gumwana hoyi nenda bana izini uri nichinyako zviita cheswa ndonobugisa ndonononazipilisa amudzifa achifa akudzidzivara undabona vana vanje vachinga mai vakapopokwa nebomi yavo vavanata vasanyagovarera pachavo undichitadziri vari nanomwana gomwana pamuo ari ndikachazviita ndikachamugurana zvinochaona nendari inobva kuitira munhu vandikuitiwa ngutamuna ativereki ndiyana mabhurasini avantori zvinhu rati ndikwine chichitu chife nebo atiriweni kuzviita nagosadiva zviva fine ndikobona mushakokobhebwa zvinhu asi onda ruchakara kari miyama izvi ndikogirima navadhuru nichiri ndi mudhuru angani mwana wamwananga nyamudivo mwana undiwagai kosiya mwana ndii atindike netamuya vana dzova uraunikonoyo hava vana vale marifatiepanga ikachiri chemudhuru wangu ari varekeseyapaaaaati kabale yakaiona kabengena kade apene mwaba kade apa ebonisa mwananga nikwala ikaile bekuba mu Kristo upfuno okay kweba kari tuna kwa 17 kubona 1 Peter chapter 3 verse 17 Pero Mungu ndimbali ngorata kwa rotera rabera one sana linomesa ngalungamu kusongodowele ya wana Bano reba mubaru wana bashaba na midi abana banna bakhera basiya midi basazi babarichi batuwa bayakure babutobura babamastone mbeleza bafuma kazi bachipiwa nangokuchipwa zuri bakufa basa ufaenda wawa rimsanga mazvi basa aumutari nunti Peter chapter 3 verse 17 Hikuwana kukulukula na xikwembu leswaku mi twisiwa ku vava swi nga hlaya kombi ku yingisela mi karhi mi endla swinene mi nga ri ku endla swo biha verse 18 hikuva na yena Kriste u twisiwile ku vava kan'we hikokwalaho ka swidyoho yena la lulameke ematshan'wini ya lovo homboloka leswaku a tiva ku hi tisa eka xikwembu a nga yena la dlayiweke hi tlhelo ra nyama kambe u hanyisiwile hi moya lowu a engeteke a famba hi wona ku ya vitana mimoya leyi yi ri ekhotsweni leyi yi ti arisa khale loko xikwembu xi a langutele hi ku leha ka mbilu eminkarhini ya Nowa areka yi karhi yi akiwa leyi vanhu va nga ri vangani va ntlhanu na vanharhu va ponisiweke ha yona ematini ngauri utupiwa watonda arali mudzimu achinga ufuna zvichiraro ndikwihi azvidi utupiwa wochinya ufana Kristo uya afera zvivikatihi arugawo afera vasomorugawo uri arise hamudzimu aurawana nama ochizwa romuya araro aya ayofunza namimuya irekotoni yaikare isende mususapera mbiru wa mudzimu wolindera madhuvani amomani Apero che molto vero della volta va sotto le guarda no la volta si cacciamo la cara vale hana basaliniake babana utanju zipa mara Kristo osia Yesu akala kachaba mtoto mzima sapati amatome sunimete na mtobeli Mamesa baziwane kuzira bafu. Zopera. Amen. Aunani ko batobera ndi kuzira bafu. Ngori chiziba ko chiyana ngangeni.
Because mchipa jeta chamba achiri wabona watu babili Lazaro na Givasi. Givasi obofu mwasabana bana tuza mzi. Mara Lazaro bachichimla mara mikumba. Mara ofu ya mzi ndumza. Wame kwa pano shangoni babona ana. Mzimaji itazoi Givasi kama ni Lazaro akora mwana Abraham. Aji abona Lazaro kubula. Edo tuena Abraham. Wango kwa Givasi ni Lazaro na Abraham. Lazaro baba chidiwana mara Abraham mbona nakuwa wakati. Tumo Abraham. Abraham. Ufuwa kulira ambura. Onu tuweza kulisinama tishamulisa chigidi tunzi. Abraham amurabelesi. Ndikuombela tumele Lazaro tutoka mazi. Ndamu hapa ndabonzi kwa Isara. Ngeno bawe na barati bawe bakore nini? Udurite na mashini. Vejine ninakoita nazo. Yesu wangu nikaka dibali. Haida ya fejeno ndani. Yepe. Verse 17. Ngauri utupiwa wotona. Arayi muzipachinga ufuna usichirako. Ndikwine. Asiko utupiwa wochinya. Ufana Kristo uyafera subikati. Orugawa fera basombo rugaro. Urialisa ya mzimu. Oburaora nama. Ochizora muya. Oraro ayayo funzana mimuya irekotoni. Yekale isitende mususa perembi wa mzimu. Orindera mazubanano wake. Musuchuko rugiswa ila mbungero. Yeye njena kayo basibanji. Nduri totanu nantaru. Bachizwa bava madini. Kili bazibona. Achikati chakala bachizwa batwa. Amen. Mtamchi. Changulo kilala. Yeah. Mwana seja jana achirusubizi wachambulera. Obona batwa basabale. Uri abona batwa angababara batwa bamara kanzo chelani. Bote bachikorera nziza. Amen. Haleluya. Uba machikata bure. Mofara matari ya mchero. Mchero ndi muri unena karine yangu kalachula sananga. Awomi matari. Muri mchero. Uchili abonara mufara matari ya mchero. Baba kubona ya zira bako sananga. Baba kuwe. Bobana mashingi wataka. Unambara ngurutofanya ya bajazo. Yesu onwele chishangu. Nunguru sikafara kubatsikutsega juru gai ujeso. Jana babo na chisega wana zuri batwa. Batwa ni bakochira zino hawa. Abana bamadima huna bajiye bachire mara. Abana yishani nawo maro. Asori bini chiba ana ni kwamba zuri no wana litazuga tsato bana batu. Ndote ko mshaka mera do wewe wa mbingu tatu. Wimbuno la do ko control ngai mneje. Mwasira rone mtuwa. Na weni wana chikala. Mwamburi. Twashambo sana. Yeah. Amen. Twashambo. Amen. Yeah. Maratuwanga twashambo ni azuferi. Na weni wananga azuferi. Wapera bana bantu. Marazono zituwa hona. Ini mazanga mukoko za watu wote. Ndiwabiyele ngomba. Bafani kwa namere tatabe asmai. Mwaka mwana Jehova. Bala beresa mshana. Wabona soko bafani. Arine gamrenge rotere mbele imbo. Mwana muwe mani numuze chitizena ngachita bana bantu na bani bafu makala. Mwana muwe tabere weto makamu mbele Jehova. Yesu soko njia dorane. Yeah. Komungu biso komungu tata pa shangoni. Wangotanga wakombika zivi. Wambi subabilia. Yesu